na hayang vlog ti hajaw ka video ti hajaw ka iko bin hati bod mama asal mama sama paitau hayang ke black chili hayang ke green chili onion ikon hatinya Itu tak masak. angke iko yang lo samai tong ang muya ka kumong tai kisisa Jakum mora bos log rồi, yang kha alo rồi để kha alo mosting khanya bagai, oke. Kalau kita baca terus, hebong bos le baca, tai nike ani thok rồi, alo rồi, sehari di kha, man jalan nai. Nike orang bukan kecil mici khai, ini di kha. Nike orang ke mia ni moi tang tho, denta. Oh, iko ya saya dah kebin bazar, bin bazar ini kamu mana? Nah, ni babu saya tu kita gym sekhanya saya meliang gym dah. Hengke amma khani bai iko bai bazar khai tu mane ang bhani phatara khai bono hono abono nor keu ko bai ni ta wan sok bai de Bihoni ya go bini labu bo khaja ke si labu bo to secret freedom color hai na ke na sungtini labu bo unboxing labu bo Macam ni packaging. Macam ni packaging. wow to labu lagi la babu lagi la original da labu bo wow bihoni labu bo Abang phatar ta tong chi to almari dai tong chi da se dam ni ang ma pa ya ko wow so nice so excited Bapa hayal ni. wow labu bu bin mokol sine gela babu mokol हाँ ये तो असली है थेंगाई जराई रो बा योग्य जे गार्जियन नबर तो छाई मानाय लाबु बुटल ट्रेंडिंग को चली तंगु जे गार्जियन लोग तो छाई मानाय इको आनि बसा जके चालमा 7 दिन लगातार चालका पाई रिमा रखा लाबु इको लाबु नहरी याला वाका कासे दामु मासे दामु मानी Minyak pun boleh you guys. Are you happy mama? Yes, sama nasi kita semua saja. Okay. iko mokhe labo boni packet iko packetto no bo phayo labo boni packet mo gangke labo boni packet churu je ekdum smooth ngai tongo ekdum soft ngai hengke mo sini Indian ya mo China ni kaisa viral dorsi Pop market. ke pop market ni phayo obo hengke ani basa jakengke to pura hamjak sugo tau trending go choli tongo labo bo Giko labubu finally sinogo bo phaika labubu so cute oh my goodness naitok mani labubu tabungni trending doll hangomana harka Aku sekere ya ma. Anten aku sawar aku sekere ma. oh okay baba tata tabuk hengke sarik jorao kisa bihono momo charna bagi tu hai mani hengke take momo chai tongo pore bazaro thangnai hengke iko bazaro phaika tabuk hengke sekang guri nage na tamo paijak no guri nai pai hengke se sai manai ta painai hengke mangso hengke anga sek chana mo chongle ya hengke mangso nai liya asimi paitlang sinai tini tai kuno paitlang liya nagena tuma atlang jakno ko jaga ko katla a yang ilish a ke to belai dam sai tongo ngangke yang onali aseng katla a kisa talangai thang sinai ho jaga o naini mani baksa jaga ke fresh baksa jaga ke ekdom hamia ke ano nai khang ke nai paina nango ano paikhang ke borok bongni dakubuk bai hamia pon sanai chuke rai ro rongka abon pagi kaham ke fresh thai nai paikhang kangke kaham mano ke dorok khoro khaya gari kisa bazar guri paina nango ke sengke haipano horo se phaimani ke haboni bagai asa let ke nai malia ke koseng kisa nutlang sinai horbong khaba
horong ke asik a fresh maya fungrong ke te saka hambano hingke tabu saat rop ni kisa terang thang sinai hingke yang ongke sang pai sok pai ke misti dukano hingke o misti dukan ni kisa misti telangi thangnai bihuni banta ang koron kisa chaw thang sinai hingke ang misti pai bo pai bekha hingke ongkhor kai ko thang sinai tabu hingke tini hati bazaro horo bula asa kono fresh sobji rok bo nukli ang hingke muya bo kesam si khana fongo sara katal haigla ka hingke tabo horo chadrop simi asimi kisa terang thang sinai hingke tabo thang sinai nogo thangai noroboi tisa malai fisira na hingke tabuk thang sinai jotono bazar bo khai pai hingke bai yang sini bike parking kaijak hingke tabuk bike ko kasinai iko ani yago tongo hingke tabuk thang sinai hingke tabuk bike kai nagra nayang bike kawi thanglai sinai tesang hingke kese mambangi meo dreamer rakhang gari ni belai pepe papa shop dongo hingke tabuk wase nogo thanglai si norbai malai sinai choya gari nai tongdiani blog longno hingke ko hang a paiti hemani amse kisi sano paiti hekya hingke kaham ke shoe ko siti bobule rekha hingke yango kalai box jagani thok tung hangke riri sinai obo hingke ko hang riri bakya ha mungar king yang mosla rujai khani yang hingke ko mosla ko shoya kui bati batai ruwi yang tolau hor kasali yani ngake ko bati budi rekha kutok yako ngake mun khangke waisano kari sinai ngke tini ni blog tai beshi logreliya orono pari sinai ang hayaki belai logi thang sinai hor kaham jotono no